lhemm-nsen d lhemm-nneɣ marra. Inna-awen wa ɣaneɣ min dawen ɣa ggeɣ. Ruḥ-d ɣar lbacawiya kadalik nefs wawar. L'an nus-d ɣar lɛamala min ajl a nini ij n wawar. Inna-awen marra iwdan-a treqq femmasen taxebbazt n uɣrum-nsen, treqq femmasen lmaɛica-nsen, usin-d ad ḥtejjen bi cckel ḥaḍari, cckel silmi, ij n lwaɛy d ameqqran, s ij n ṭṭariqa, yeɛni, wa teǧǧi. Iwdan usin-d ad rzun x mani ɣa xedmen, ad rzun mani ɣa zzenzen lxuḍrat-nsen, mani ɣa zzenzen iselman-nsen, mani ɣa zzenzen aysum-nsen, mani ɣa zzenzen ljuṭiya-nsen, mani ɣa ssersen ipusṭuten-nsen ɣar tewwart n lɛamala. Tali, neccin marra iwdan-a da yeǧǧan, netḍerrar s ssuq, wen ɣa yeǧǧa lxuḍrat itḍerrar, wen ittsewwaqen itḍerrar, wen da izeddɣen itḍerrar. Wen ɣa yeǧǧa lxuḍrat, ɛad wa yessin ma yetɣi, ɛad wa yessin ma yetɣi issas, ɛad wa yessin ma yetɣi izzenz. Imsewweq nhar-a, wa yessin mani ɣa isewweq. Ma ad isewweq ɣa 100, ma ad isewweq ɣa 100, wa yeggin ura d ij n lḥaja. Tali, ih, xsem ad tekksem ssuq indiha, wjet-asen lbadil. Wa tekksem ssuq, jjet imsewwqen ad rḥen ad ɛicen, ad rḥen ad zzenzen rrezq-nsen. Mayemmi asen-teggim tcappaṭ? Tcappaṭ dɣi ad tusim tessarsem-ten. Mayemmi dɣi tusim tbellɛem ssuq? Bittali, iwdan-a ixeṣṣ-asen ad sewwqen nhar n ssebt. Mani ɣa sewwqen? Mani ɣa sewwqen? Wa ǧi bu ccɣel-nsen, ǧi bu nitni i iḥekmen. Nitni teggen ttijara. Dinna i iḥekmen, ad raḥen ad kksen tcappaṭ indiha, ad raḥen ad kksen imesmaren-nni diha, ad jjen iwdan nhar n ssebt ad sewwqen x lxaḍar-nsen, ad zzenzen lxuḍrat-nsen, u fi nefs lweqt, wa ǧi ad kksen tcappaṭ ad raḥen ad ṭṭsen. Ad raḥen ad rzun ca n wemcan ad yiri munasib juɣrafiyan, ad yiri munasib di lǧew, ad tiri tmurt nettat, asen-d-iniyen ssuq, ad t-neḍḍmen, asen-ssarsen imucan-nsen, ḥuma wa tewqiɛ bu ij n lfuḍa, ḥuma wa tewqiɛ, yeɛni, bnadem xmi d-itekkar wa yessin mani ɣa itraḥ, itweddar s leɛqel. Bayen manaya, xmi wa itekkar d mejhul, mani ɣa raḥeɣ. Lakin mara yeǧǧa ttenḍim, yeǧǧa lbadil, bnadem itekkar ad yertaḥ. Bittali lmuwaṭinin, ixeṣṣ kenniw, mi ɣa teggem lejna-nwen ad tḥawrem, lejna-nni ad tas awen-tini, kenniw as-tinim, bac ad temsefhamem. Idan, ttnacadeɣ kenniw, ad neqqim da, ax-d ɣa iḍhar min ɣa iḍhar. Imma ad raɣen awen-inin nhar n ssebt raḥet tsewwqem, imma awen-kcem ca n lḥaja. Ad neqqim da, ad nmuc. Waxxa tfuc, waxxa yanẓa, min ma yeɛna aɣrum, aɣrum ur ǧi wa t ɣa iḥader. Aɣrum n bnadem ixeṣṣ ad yeqqim di laman. Tḥiyya kenniw, ccix kenniw, nedɛem kenniw, axir lmaṭaf n lmeɛraka qa-nwen. Kenniw i ɣa yestafden s ssuq. Walakin ra neccin, akiwen nbedd ar aneggaru, ar ɣa nwcel lḥel, u ixeṣṣ kenniw ad testamerrem, u taḥiyyati, u viva ikemmel. علاش جينا، علاش جينا، السوق اللي بغينا. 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 يعني كما العادة، خمس ضالة والسوق. Bittali wa nitini ij n lintiṣar juz'i i yimsewwqen, i lmuwaṭinin, i ttujjar ṣṣiɣar, ij n lintiṣar i lfi'a lmesḥuqa, ij n lintiṣar i tarwa n cceɛb, ij n lintiṣar i lmusakin, ij n lintiṣar i lmuhemmacin di lmeɛraka-ya tanitin. U akid neqqar-awen neccin kamunaḍilin, tḥiyya kenniw s waṭas, مزيد من الصمود، qa f axir lmaṭaf الحق ينتزع ولا يعطى، u bnadem mara ibedd x lḥeqq-ines qa ad t-id-yawi, ɣir s ij n ṭṭariqa, yeɛni, ad tiri dakiya. Netcekkar kenniw s waṭas, Yeɛni x ṣṣumuda-nwen, nhar-a ddriwec ifaḥ zzay-wen, tawim-as-d ijj n lmekseb, mekseb ameqqran. هو أنكم هي نفوس ك فوس، وتحية نضالية.